Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillazi ja'ala syahra Ramadana qurrata wajhil am wa kataba alaina fihi kama kataba ala man qablana ta'atas siyam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada lokani mai tapada sukkuru mappoji lao ri araja sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyae essoe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka manemmui nataroi ri lalenna atitta niasengnge tau, yaitu berupa iman, hidayah, petunjuk, nakipada engkani maddeppungeng ri lalenna iyae onrong malebbi iyae. Tania bawang akkattata, elo'mi paitangi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala makkedae, idi rupa tauwe napancajie Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, de siseng-siseng gaga rettetta monro ri lalenna lino, narekko de'ni maddeppe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Idi sebagai ata anu nipancajimi, dan Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mappancaji. Jadi atae anu nipancajie mula-mulanna anu de gaga nappa nipuingkai. Jadi anu nipancajie itu anu de gaga nappa nipajumpa, nipaingkai ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Anu mappancajie de napunnai seuwa-seuwa, tidak memiliki kekuatan, tidak memiliki jabatan, tidak memiliki kekuasaan. Narekko nabbolai maneng ero, pole maneng ri mappancajie, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, kita selalu mappoji lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur karena kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napole ri anu de gaga nappa napuingkagi. Kemudian, sebagai bentuk pappojita lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marilah kita kirimkan salawat kepada beliau, di mana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna iya lino sebagai rahmatan lil alamin. Mammagi-magi idi ummatna engka toki mattama ri lalenna rahmatan lil alamin. Saling menghargai, saling menyayangi, ruhama'u bainahum, saling siammase-masei ri padatta umat Islam. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ilmu sosial, kalau kita lihat perjalanan tuo-tuona, jokka-jokkana, tuo-tuona rupa tau monro ri lalenna lino, begitu bangun pagi sampai malam, yang dikejar itu urusan dunia, dan ujung-ujungna iyaro urusan linoe nasappai iyanaritu fasilitas. Jadi, saisanna rupa tauwe dan kita semua mengejar yang namanya fasilitas itu. Orang biasa ha namodalaki pemilihan desa, aga nasappa pasti fasilitas. Bupati, legislatif, semua mengarah kepada fasilitas. Makkotosiro di dalam dunia ini. Namun jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan tidak menyadari diri, iyae ulengnge tapigaui niasengnge mappuasa ri lalenna uleng Ramalang. Pasti engka fasilitas napasadiakki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun idi tu ri lalenna iye lino, lellung iyaro fasilitas e, paling narekko niruntui fasilitas e ri lino, ko paling engka orang paratta, paling maitta 80 taung dinikmati itu fasilitas dunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi idi ri lalenna uleng Ramalang iyae, tau mappuasae, nialengi fasilitas pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakko engkamui pigaui lise'na iyaro niasengnge Ramalang, iyanaritu mappuasae. Kegaro fasilitas nialengi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tau mappuasae? Nomoro seddi, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasilitas pertama yang diberikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tau mappuasae iyanaritu mageppira, ampunan, naddampengengngi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riolo narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadanan imanan ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Yahe. Iyae haddise'na makkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa, engkana ittama uleng Ramalang, Maka aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naddampengi dosana ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa iyaro purai napigau, nennia dosa eloi pura napigau. Dosa yang lalu dan dosa yang akan datang. Tentu jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko de' gaga seddi fasilitasna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naleki di dalam perjalanan hidup dan kehidupan ini, selama 12 bulan lamanya kita menjalani hidup dalam perputaran setahun, ada suatu penelitian makkeda, 11 taung tu rupa tauwe maegangi naccoeri hawa nafsunna, makkiwassele'e dosa daripada akalnya yang menghasilkan ibadah. Jadi, 11 uleng, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maega dosa tapigau. Namun begitu datang bulan suci Ramadan, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kita puasa, dan yang dipanggil itu orang beriman. Makanya itu aja taherang, aja tamaseleng. Engka to tau Islam de' namappuasa, aja tamaseleng. Apa iya ni ollie tau beriman metto. Pada to tu laona narekko engka dua pabbalu-balu, pabbalu akkaju lalo nennia pabbalu bale, yang dipanggil narekko pabbalu bale ni olli, pasti pabbalu bale leppang. Tidak mungkin leppang pabbalu akkajue. Yakai bale, leppang ko mai. Pasti pabbalu bale leppang. Tidak mungkin leppang to pabbalu akkajue. Pasti makkedaki, "Aga tosi ko leppang. Na de' niolliko. Pabbalu balemi saya ollie." Makkotoni yae ri lalenna uleng Ramalang, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naddampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah fasilitas pertama naleki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri esso ri munrinna. Fasilitas kedua, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu fasilitas kedua naleki, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala halufa fis saimi atyabu indallahi min rihil miski." Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bau timunna tau mappuasae lebbi bamaupi daripada minyak kasturie. Coba bayangkan, lebbi babaupi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita berpikir, masa munaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan sebuah fasilitas, naebarai miccutta, hal-hal yang kecil, yang hal-hal narekko idi bicara iyae, pasti maciddikki. Apalagi narekko engka silaotta, naewaki mabbicara silaonna moto, dettopa nabbunduru gigi, dettopa nassikat gigi, pasti bagaimana baunya. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan satu isyarat. Makkedai, wai, makkedai bau mulut, baunna timutta nala contoh. Ini bermakna jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbettuangi makkedai, jangankan aja namakkeda bauna timummu naleng appala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di luar daripada itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat menghargai dan sangat menghormati orang-orang yang berpuasa. Maladde nahargainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tau mappuasae. Tentu de' nisseng makkeda, bagaimana pahala keringat kita, pahalana pusetta naengkaki lao makkareso ko galutta ri lalenna uleng Ramalangnge namappuasa toni. Kira-kira bagaimana itu keringat dan hal-hal yang kita lakukan, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi maega tu appalanna seddie rupa tau mappuasa na makkareso topa daripada dia tinggal matinro. Ini masa puasa. Wae, wae, apa bau timu, bauna mi timutta nanilai ni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi makessippa, lebbi baupa daripada minyak kasturie. Saya juga dettopa naengka wa mau naseppakogaro rasana niasengnge minyak-minyak kasturi. Paling anu ya, merek parfum yang saya cium, itu pun teman saya membelikan di Plaza Senayan, Angelin. Sesena wita hargana 2,5 juta, makkeda laleng atiku, "Ya Allah, sulitna aga-agae, canna nualenna tumai na wedding wangelliang pupu aga ko panging-panging." Ternyata memang harum. Iyaro, ndak tahu kalau mereknya, merek parfumnya bupati, mereknya apa. Lebih bau, Pak, daripada parfum-parfum yang kita hirup di dunia ini. Itu fasilitas ketiga naleki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasilitas keempat, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, puasa kita ternyata menjadi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro puasata tapigawe makkokkoe mantaji penolongi, engkaki natolong ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lissaimi wal Qur'ana yasfa'ani lil abdi yaumil qiyamati." Puasa silaong Korangnge naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasfa'ani. Adai dua ini, puasa dengan Al-Quran, engkai matu lokka ri seddie ata, nappa makkeda, "Yaqulu Rabbi," nappa mettei aga adanna iyaro puasata, makkeda puasata, "Manattahu ta'ama sahawati bin nahari fasafa'ni." Makkeda puasata, "E Puang, iyana sikutana manrasa-rasa, de'na manre ri essoe, natahangi hawa nafsunna ri essoe, nasaba aga, elokka napakaraja, elokki mappuasa, fasafa'ni, fanafa'ni," naseng Puang Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jangan kamu siksa Allah, aja tasessai." Fasafa'ni, aja tasessa iyae tauwe kasi'na. Iyanatu namanrasa-rasa ri uleng Ramalang mappuasai, natahangi hawa nafsuta, nasaba engkaka. Coba lihat berkahnya bulan suci Ramadan, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko tania uleng Ramalang, mabiasa nita masigi mallobba-lobba, massempajang wettu-wettu. Tapi memang karena ini berkahnya Ramadan, bukan individunya. Ramadanna mettoni taroi barakka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangka biasa jarangki berjamaah, tapi rajinki berjamaah setelah puasa. Barakka'na metto iyae gagae. Biasaki maccai-cai nang keda-kedai tauwe, tapi makkokkoe biasa makkedai mappuasaka. Barakka'na metto iyae ulengnge. Itulah puasa. Yang kedua, menjadi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda tosi Al-Qurangnge, "Wa yaqulul Quran, ya Rabbi, manattahu naumu billaili fasafa'na fihi." Makkeda tosi Quran, "Eh Puang, jangan kamu siksa itu orang. Iyatu natahangi tinrona narekko wenni, nasaba aga engka lokka sumpajang taraweh, engka mattahaju, engka monro mangaji-aji." Engka naseng mangonro. Masya Allah. Tabarakallah, ini dua hal, puasata makkokkoe, silaong baca Qur'atta makkokkoe, engkai menjadi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini kita harapkan, nasaba aga de' nisseng kada siaga kittana monro kororia. Ko lino paling banter 70, 80. Tapi ko esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' nisseng. Naseng agamata, siesso koe, 1000 essona ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Baca laloi naseng Korangnge, nasaba narekko nubaca Korangnge, engkai matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala membela pembacanya. Nabelai pembacana. Perhatikan hadis ini baik-baik. Puang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedami, "Iqra, bacai." De'na makkeda, "Apalai." Makkedami Nabitta, "Iqra, bacai." Tapi saya yakin masyarakat Segeri macam mana mengaji. Biasami kapang makkuttu-kuttu. Tapi ri lalenna Ramalang iyae, marilah kita semarakkan. Dia menjadi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naengka matu pasilolongatta de' taissengi, makkeda, "Oh, salaka rupae, makkoka rupae," nappai jumpa koro matu, tappa engka Korangnge, engkai matu puasata silaong Korangnge aja Puang. Iya, nanu napakaloppo ri wettunna uleng Ramalang, bahkan di luar bulan Ramadan. Itu fasilitas yang ketiga naliki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasilitas keempat yang didapatkan bagi orang berpuasa ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu niaseng mattamai matu ri suruga, dan kita masuk surga semua. Mattamai matu ri suruga melalui satu pintu, di mana pintu itu yang namanya Ar-Rayyan. Seddi pintu ro, seddi tange'na ro suruga ro, niasengngi Ar-Rayyan. De' nawedding mattama tau laingngi, sangadinna tau mappuasae. Begitu hebatnya orang berpuasa. Pada toha, kalau pejabat di dunia ini, presiden di bandara, pasti ada pintu khusus. De' nawedding tama sembarang tau kero. Makkotoniro puasae dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, tau mappuasa ko, ko laloi mattama suruga. Ko laloi mattama suruga. Begitu masuk kita semua, pintu itu sudah ditutup. Dan itu bisa lewat bagi orang-orang yang berpuasa. Jadi mattunru-tunruki mappuasa, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko eloki lalo ri pintuna niasengnge Ar-Rayyan. Yang kelima, fasilitas naleki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang berpuasa. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu ada dua kegembiraan. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lissaimi farhatani, farhatan iftarihi wa farhatan inda liqa'i rabbihi." Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatu tau mappuasae ada dua kegembiraan dia dapat, kegembiraan pada saat dia buka dan kegembiraan pada saat bertemu silang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marennuki ri wettutta buka, nennia marennuki wettutta siruntu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah puncak fasilitas yang kita dapatkan ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siruntu'ni anu mappancajie silaong mappancajie. Jadi, de' naweddikki massara Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak bisa jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang diciptakan dan pencipta tidak bisa jauh jarakna. Narekko engka mabela perantarana anu mappancajie silaong anu nipancajie, pasti maega masalah naruntu. Itulah jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini masih ada perjalanan kita seminggu ke depan, 2 minggu ke depan. Marilah kita menjaga kondisi kita, menjaga kesehatan kita, bersungguh-sungguh, mattongo-tongoki jama iya jama-jamangnge niasengnge mappuasa. Apa tabbulu muni pigau, tabbulu ni pigau iya puasae, tabbulu engka uleng Ramalan, mattunru-tunru memenni. Apa de'pa nisseng matu, apakah kita masih bisa berjumpa dengan bulan suci Ramadan? Tapi pada siang hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah natarimai parillau doatta 3 bulan yang lalu. Wettunna mopa uleng Rajab engkani millau doang, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna fi Ramadana." Millau doaki kero, natarimai. Nah, setelah kita dapat ini, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mattunru-tunruki pigaui. Mattunru-tunruki pigau. Apa tabbuluni ni pigau. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalna minkum tilawati, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar, wa asyukuru hatta bi syahadati liman syakar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ala ragmi anfi man jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul basyar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sadatul gharar. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha wa bidul fasada bir rasad, waslu sutakum ala qadami sadad, wa'lamu annakum gada baina yadayillahi mauqufuna wa bi a'malikum majziyuna wa la tafritikum nadimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahumma arda sabi wa tabi'i warhamna ma'hum birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وارفع لهم الدرجات وبلغ جميع وانصر وافر إحسانك على بلدتنا هذه Segeri وسائر بلاد الإسلام. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. رب عملت السوء وظلمت نفسي فاغفر لي إنك أنت خير الغافرين. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. رب عملت السوء وظلمت نفسي وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر. ثم أقم الصلاة.